بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Тахана вай хьаьдж бутт бу тӀекхочуш. Вай хьадис мажлис яра вай дӀахьош. Ламазан дакъа дӀадерза герга даханера вай, амма иза хьаьдж тӀедогӀуш долу дайна цхьа бутт хан йисна хьаьдж тӀекхача. ТӀаккха и хьаьдж дакъа вайга ма эцалахь, оьца чекхдаккха хьаьжан сифат дуьйцуш, Ӏумратан сифат дуьйцуш, цигахь долуш долу бехказлонаш, бехкамаш буьйцуш, и дакъа дӀахьур ду вай, иншааллахӀ. Цул тӀаьхьа вай ламазе юхадоьрзур ду вай. Ламаз чекхдоккхур ду вай цул тӀаьхьа. Коьрта агӀонаш вай чекхъяьхна ламазан жайни чохь, амма яра хьаьдж тӀекхаччалца хьаьдж дакъа дӀахьур ду вай. Ша хьаьжа вайн ма хаъара, сийлахьчу АллахӀ Дала, «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا», аьлла. АллахӀ Дала вайна пхеа бӀогӀан юкъахь цхьа бӀогӀа а бу яра, пхиъ болу бӀогӀа а бу яра, ислам динан пхиъ болу бӀогӀа а бу яра. ТӀаккха хӀора сагана тӀехь фарз а ду иза. ТӀаккха сийлахьчу АллахӀ Дала чӀагӀдина, АллахӀ Дала шуна хьаьж дан тӀедиллина шуна, шайн аьтто болчунна АллахӀ Дала хьахдина ду иза Къуръан чохь. Ӏелимнаха иштта хьаьж дуй, хьаьж иза фарз ду. Иза фарз ду, ислам бӀогӀам бу. Ӏумрата суннат ду, цхьаболчара ваджиб ду аьлла. Ваджиб хилар мелла гергох хила йиш йолуш ду, хӀунда аьлча иза вай хьехор ду. ТӀаккха иштта, и хьаьдж, ша хьаьдж бохуш долу хӀума, къасд бохуш долу хӀума ду. Хьаьдж аьлча, и цхьана хӀуманна тӀевахар дуй, тӀегӀертар. И хьо АллахӀна дуьхьал воьдуш ву хьо. АллахӀ Дала хьайга хьавола аьлча хьавогӀуш. Цундела вай дӀа ма кхаьчча, лаббайк олу цигахь. Лаббайк боху, со хьакхаьчча хьуна боху ду иза. Со хьавеана хьуна боху ду иза. Иштта хьал ду. ТӀаккха вай кху жайни чохь, 600 хьадис дӀадаьллачул тӀаьхьа, 65-гӀа долу хьадис ду, тахана хьаоьцур ду. Кху тӀера дӀадуьйлур ду вай. Цхьа иштта хьаьжа хьокъехь цхьа 90 хьадис ду кху чохь. Примерно плюс-минус. Хьаьжах лаьцна дуй. ТӀаккха вай хьаьжан дозалла дуьйцур дуй гур хьалха. Цул тӀаьхьа иштта цунна хьакхалаш долу хӀума хьахдеш дӀагӀур ду вай. Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду дуьххьара, 600 дӀадаьллачул тӀаьхьа, 65-гӀа долу хьадис ду. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла: «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما», аьлла. «العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما», аьлла. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира боху, Ӏумратаний, цхьана Ӏумратаний, вукху Ӏумратаний юкъахь долуш долу къинош тӀаьхьа тӀедогӀуш долу Ӏумрато гечдеш ду шуна, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза дозалла ду-кх, цунна дозалла хьахош, хьахдина ду яра. Амма, элира боху, «والحج المبرور», цӀена дина долу хьаьж дуй, къинош ца летош, гӀалаташ ца догӀуш, ледарлонаш ца йогӀуш, масалан, шарахь, дахарехь цхьа Ӏузбе дан дезаш ма дац иза. Ахь цӀена дина долу хьаьж, «ليس له جزاء إلا الجنة», элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунна бекхам бан а бац шуна ялсамани бен аьлла. Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду иза. Цунах хьо цӀена ахь дина долу хьаьж дуй, нанас дена ма-варри къиношах цӀанош ду хьаьж. Делан Элчано кхечу хьадисехь ма-аллара. Нанас дена винчу санна хьо цӀанлуш ву, хьо хьаьж дан вахана цӀа веача, масалан. И цунах и хьаьж массо а къинош, тобам иштта деш ма дуй цигахь, ткъа ша и хьаьжан хьокъехь деана, тобан хьокъехь деанарг, цо мел долу къиношна Дала гечдо аьлла, оцу хьаьж динчул тӀаьхьа. ТӀаккха Ӏайшато дийцина хьадис ду иштта, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «قلت يا رسول الله، على النساء جهاد», аьлла. Зударша гӀазот дан мегаш дац аьлла. Оцу гӀазотан ял йоккха юй хууш, Ӏайшато хаьттина-кх иза. ГӀазот дан а дуй зударша хьокъехь, джихад дан а дуй зударша хьокъехь аьлла. Делан Элчано ду элира боху, шу а ду джихад аьлла. Шуна а ду джихад Дала юкъадаьккхина. «عليهن جهاد لا قتال فيه». Амма шу джихад дан, аш деш долу гӀазот дан, тӀом беш боцу гӀазот ду элира боху Делан Элчано. Иза хьаьжжий, Ӏумратий ду элира. Хьаьжжий, Ӏумратий. Имам Ахьмад, Ибн Мажас далийна бух болуш хьадис ду яра. ТӀаккха кхузахь Ӏелимнаха оцу хьадисан тӀера хьаэцна и Ӏумрат а ваджиб хилар. Ша дахарехь цхьа Ӏузмоний дина а ваджиб хилар, Ӏумрат кху тӀера хьаэцна Ӏелимнаха, хӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и джихад дан, джихад муха ду, масалан, фарз Ӏайн а ду, фарз кифая а ду. Иштта ду хьаьжжий, Ӏумратий. Фарз Ӏайн, масалан, массарна тӀехь ваджиб дерг ду, массара, массо а аравала везаш, зуда а, боьрша а массо а аравала везаш. Фарз кифаята боьршана арабовлуш бу, масалан. То есть кӀезиго ду-кх иза, фарз Ӏайнел лахо ду-кх фарз кифая. Иштта хьаьж ду, хьаьж массо а бусулба сага дахарехь цхьа Ӏузмоний дан дезаш фарз ду, ислам динан бӀогӀам бу. Амма Ӏумрата Ӏелимаш наха шарахь цкъа дар, имам Маликс шарахь цкъа дар суннат ду аьлла, мухли цул сихоххи деш а дац аьлла, цхьаболчара баттахь цхьаъ дича тоьаш ду аьлла, цхьаболчара шарахь цхьаъ дича тоьаш ду аьлла, цхьаболчара биъ баттахь цхьаъ дича тоьаш ду аьлла Ӏумрат. Кхин сих-сих дар дика дац иза. Ӏелимаш наха иштта тӀиг-тӀигал Ӏумраташ дар дика ца лору. ТӀаккха мухли, масалан, тахана вай муха до цхьаъ Ӏумрате вахана бохуш, тӀиг-тӀигал дӀаоьхуш, хӀора дийнахь Ӏумраташ дар. Иза бух болуш деана цхьанна а. Мухли имам Маликс шарахь цхьаъ бен деш дац аьлла иза. Кхечара биъ баттахь цхьаъ бен деш аьлла, кхечара 10 баттахь цхьаъ бен деш дац аьлла. Цхьаболчара сафарехь цхьаъ бен деш дац, иза мел кӀезга а дерг ду. Сафарехь цхьаъ бен, цхьа сафар ю хьо, цхьаъ араваьлла-кх Мекке ваха. Мединатера Мекке воьдуш хьо, масалан. Цхьана сафарехь цхьа Ӏумрат бен ца до-кх ахь. Иза суннат ду. ТӀиг-тӀигал цхьана сафарехь масийтта Ӏумрат дар Делан Элчанера, Делан Элчан сахьабашкара деана дац. ТӀаккха тахана наха лелош дерг дуй. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дозалла хьахийра боху хьаьжжана, цо ялсамани чу виггалла йоккхаяьлла ю цунах йолуш ерг аьлла. Юха окху хьадисехьа зударшна джихад санна деза, хӀинца кхузахь дозалла дукха хьахдина дерг. Аль-хьаджу вал Ӏумра, джихадах йолуш йолу ял ю царна зударшна. Тахана джихадехь уггаре а лекхара окху вай ислам динехьа, зурвати санамил ислам ду-кх джихад, масалан, Делан Элчано ма-аллара. ХӀинца уггар лекхара лам, уггар лекхара меттиг ю ислам дин чохь, уггар лекхара меттиг гӀазотан ю, джихадан ю. Цул лекхара я, цул лекхара, масалан, шахӀид Делан некъа дӀакхелхина волу сага, иштта АллахӀ Дала сийлахь вина вай динехь цхьа а вац, элчанаш дӀабевллачул тӀаьхьа. ТӀаккха зударшна джихаде кхаччал ял ю-кх хьаьж-Ӏумрат дича, масалан, Делан Элчано ма-аллара, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иза цунна ял лекхара хилар гойту цо. Джабиро дийцина иштта, радияллаху Ӏанху, أتى النبي صلى الله عليه وسلم أعرابي. ХӀара хьадис гӀийла лоруш ду Ӏелимаш наха. Амма муаллифо хьахдина кхара. يا رسول أخبرني عن العمرة أواجبة هي аьлла. Кхузахьа Ӏумрат важиб ца хилар герга далош ду яра хьадис. Кхул хьалхара дерг Ӏелимаш наха далил лоцуш дерг, яра бух болуш хьадис ду, хьаьжжати, Ӏумрати зударшна джихадан меттан ду аьлла дерг. ТӀаккха окху хьадисехь хӀун боху, шега Делан Элчане хеттира боху цхьаммо Ӏумрат важиб дуй аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалам, дац элира боху, важиб дац, амма Ӏумрат дар гӀоле ду хьуна аьлла. Ӏумрат дар гӀоле ду хьуна, важиб-м дац хьуна аьлла. Ира имам Ахьмада ша далийна а ду иза, цо гӀийла ду аьлла а ду иза. Иштта Тирмизиса Делан Элчане сецна дац, сахьабичуьнгара сецна ду аьлла. Иштта аьлла, амма яра Махир Фахьлиса жайна яздинчо, тахькъикъинчо гӀийла ду боху и хьадис. ТӀаккха цунах Ӏумрата важиб хилар мелла герга долуш хьал ду цу хьолехь. И Ӏумрат важиб ду бохург ду вай, хьан аьтто белахь доккха иза дахарехь цхьа Ӏузмоне. Хьаьж дар фарз ду, тӀаккха Ӏумрат дар важиб ду, вай ма-аллара. Иштта Ибн Ӏаббасо дийцина, радияллаху Ӏанху, Ӏанин Наби саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аннаху лакъия ракбан бир-Равхьа. Иштта цхьана дийнахьа Делан Элчан, Ӏалайхиссалам, цхьа нах дуьхьал кхийтар боху. ХӀара беран хьаьж тӀехь ду я дац аьлла ду-кх хӀара хьадис. ТӀаккха Равхьа олуш меттехь Делан Элчанна нах дуьхьал кхийтар боху, Делан Элчано шу мичара ду аьлла хеттира боху. Делан Элчано массо а хоттучул шу мичара ду аьлла. Бовзархьама нах дуй. Къалу ал-муслимун элира, тхо бусулба нах ду элира боху цара. Факъалу ман анта аьлла, хьо мила ву аьлла, цара хеттира Элчане, цо ша Делан Элча ву элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам. ФарафаӀат илайхи имраатун сабийян, и цхьана зудчо бер хьалаайдира боху. Бер хьалаайдина, факъалат, али хаза хьаджж аьлла. Окху беро хьаьж дан йиш юй аьлла. Делан Элчано элира боху, наӀам аьлла, йиш ю элира боху. Ва лаки аджрун, хьуна цунах ял а хир ю хьуна аьлла. Цо хьаьж дарх хьуна ял хир ю хьуна элира боху, Муслим чохь деана хьадис ду хӀара. Окху хьадисо вайна гойтуш дерг хӀун ду, бер хьаьж дан дика йиш юй гур хьалха, дика йиш ю. Цуьнан хьаьж хуьлий, цуьнан хьаьж Ӏелимаш нахана юкъахь къовсам бу, цуьнан хьаьж хуьлу я ца хуьлу аьлла. ТӀаккха кху хьадисо гойтуш дерг цуьнан хьаьж хилар ду. Оцу беран хьаьж хилар ду, амма жима долуш долу бер дуй, цунна хьаьжах ял цуьнан дай-нанна ю. И дигина волу. И бер цига дигина долу дай-нанна цу, хӀунда аьлча хало хуьлу, лело деза, кхидерг, кхидерг. Ткъа цара дигна а ма дуй, иза шен лаам болуш дахана а дац иза. Цундела царна ял хир ю аьлла. Масалан, хилла даьлла долу бер дуй, масалан, 8 шо, 9 шо, 10 шо долуш долу, 11 шо, 12 шо, 13 шо долуш долу, шен лаам болуш дахана долу бер дуй, масалан, кӀант хуьлийла, йоӀ хуьлийла, царна, церан хьаьж кхочуш хуьлуш ду, амма церан ял уже церан шай ю. ХӀунда аьлча дас-нанас дигна доцун дела иза. Церан шай ял ю, амма церан хьаьж тӀера ца долу, хьаьж юха дан деза цара 15-ра бевллачул тӀаьхьа, амма къобал хуьлуш ду церан хьаьж. Иштта хьал ду берийн хьаьжах лаьцна, доцца аьлча. Юха иштта Ибн Ӏаббаса дийцина хьадис ду: «كان الفضل رديف رسول الله صلى الله عليه وسلم». Цхьана дийнахьа шен ваша Фадла, Фадл бохуш хилла цуьнан ваша, Делан Элчанна тӀе, цуьнан царна эмкал тӀе хайна, тӀехьа вогӀуш вара боху хьаж дечу хенахь. «فجاءت امرأة من خثعم». ХасӀам тайпанах йолуш йолу зуда тӀехйолуш Делан Элчане хатта йолаелира боху цхьацца хӀуманаш. «فجعل الفضل ينظر إليها وتنظر إليه». Фадла цуьнга бӀаьрг тухуш вара боху зудчуьнга. Важа зуда а кхуьнга бӀаьрг тухуш хаиелира боху. ТӀаккха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «وجعل النبي», цунна, Фадли корта хьа а лаьцна, цунна юьхь хьаерзийра боху Делан Элчано, цуьнга дӀа ца хьежийта. ДӀа ца хьежийта, вукху дӀаверзийра боху иза, дӀа ма хьежа. «فقالت: يا رسول الله، إن فريضة», хаттар дира боху зудчо. Хаттар дира боху: «إن فريضة الله على عباده في الحج». ТӀаккха вайна ма хаара, сийлахьчу АллахӀ Дала фарз дина тӀедиллина ду-кх хьаж дар, элира боху зудчо. ТӀаккха: «أدركت أبي شيخا كبيرا». И хьаж дар тӀедоьжначу хенахь шен да къанвелла вара боху зудчо. «لا يثبت على الراحلة». Говран тӀе хайча сацалуш вацара боху говран тӀехь. «أفأحج عنه؟» ТӀаккха цунна тӀера хьаж дан мегий ша аьлла, Делан Элчано мега элира боху. «وذلك في حجة الوداع», иза Делан Элчано тӀаьхьара дина долу Ӏадикера хьаж дуй, оцу Ӏадикера хьажехь дара боху иза. Иза тӀаьхьара хьаж ду-кх Делан Элчано 10-гӀа шарахь, шен ша дӀакхалхале, я тӀаьхьара шарахь дина долу хьаж ду иза. Бухари, Муслима хи барт хилла хьадис ду иза. Окху хьадисо гойтуш дерг хӀун ду? Окху хьадисо гойтуш дерг воккха къанвелла саг валахь, цомгуш волуш, цуьнгара пурба даьккхина, хьаж дан ваха мегий? Мега. ТӀаккха велла волу сагана тӀера хьаж дан мегий? Мега. Хьаж, Ӏумрата ший хьукам цхьаъ ду цунна. И гойту окху хьадисо, Бухари, Муслим барт хилла хьадис ду иза. Иштта, أن امرأة من جهينة جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم. Иштта кхин хьадис ду Делан Элчанера, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу хьадисехь деана, шен нанна тӀера хьаж дан мегий аьлла хаттар ду-кх. ТӀаккха Жухайнатах тайпана йолуш цхьа зуда еана Делан Элчане хеттира боху: «إن أمي نذرت أن تحج فلم تحج حتى ماتت». Шен нанас чӀагӀо йинера боху ша хьаж дийр ду аьлла. Назар йинера боху ша хьаж дийр ду аьлла. Иза елара боху и хьаж дан аьтто ца хуьлуш. Цунна тӀера хьаж дан мегий ша, элира боху зудчо Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчано цуьнга: «نعم», мега элира боху. Мега, де хьаж, «حجي عنها», хьаж де цунна тӀера аьлла. «أرأيت لو كان على أمك دين أكنت قاضية؟» ТӀаккха Делан Элчано масал даладира боху цунна. Хьайн нанна декхаре елахь, нахана декхаре елахь, цунна тӀера декхар дӀалур дарий ахь аьлла. Лур дара боху ду иза. «اقضوا الله», элира боху цо. ТӀаккха Делан декхар дӀало, элира боху Делан Элчано. «فالله أحق بالوفاء». АллахӀан декхар чӀогӀа ду шуна нехан декхарел аьлла, кхочушдан чӀогӀа декхаре ду шуна, элира боху, Делан декхар. Иза Бухари чохь деана хьадис ду. Кху хӀун гойту, велла волу сагана тӀера хьаж дан мегаш хилар гойту цо, иза Делан Элчанера, Ӏалайхиссалам, бух болуш деана хьадис чохь ду. Иза веллачунна тӀера дара, цул хьалхара хилларг цомгуш волчунна тӀера дара. Иштта хьал ду. ТӀаккха юха, масалан, жима бер хьаж динчул тӀаьхьа, масалан, элира-кх вай, хилла валаза волчу сага хьаж динчул тӀаьхьа юха дан дезий цо хьаж? Ойла йича, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «أيما صبي حج ثم بلغ الحنث فعليه أن يحج حجة أخرى». ТӀаккха милла волу жимачу кӀанта, хилла валаза волчо хьаж динехьа, цунна хьаьжа къочу хир ду, амма хилла ма ваьллехьа, цо хьаьж юха дан деза, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха иштта кхидӀа хьадис ду яра, амма яра ша хьадис Ӏеламнаха гӀийла лерина хьадис ду, амма яра хьалхара, яра юьхьига вай ма-аллара бух болуш деана хӀума ду, сецца ду ислам динехь. «وأيما أعرابي حج ثم هاجر فعليه حجة أخرى» боху, акха Ӏарбо вуй, масалан, Мединате хьавеана хӀижрат динчул тӀаьхьа, цо юха хьаьж дан деза, элира боху цо. Яра цхьа билггал сецца дац яра хӀума. «وأيما عبد حج ثم أعتق فعليه حجة أخرى». Иштта лай, масалан, лай волуша хьаьж динехь цо, паргӀатваьллачул тӀаьхьа юха хьаьж дан деза, элира боху. Иза, Аллаху аӀлам, цундела яра хьадис гӀийла лерина Ӏеламнаха. Яра хьадис цундела гӀийла лерина, амма цо юьхьиг элира-кх вай, иза вай хьахдира, иза долуш ду, бух болуш а ду. Иштта, «سمعت النبي صلى الله عليه وسلم», Делан Элчанера деана, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббасигара, цо элира боху. Делан Элчано элира боху. Масалан, боьрша саг зуда юьстах далар а, ТӀаккха зуда ша хьаж дан яхар а ду кху хьадис юкъахь. Зуда ша хьаж дан яха мега аьлла. Масала, доцца аьлча, Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يخلون الرجل بامرأة إلا ومعها ذو محرم», элира боху Элчано. Боьрша сага зуда цхьаьний юьстах даьлла ма дуьсийла, элира боху Делан Элчано, цунцани, оцу зудчунцани йистехь боьрша саг волуш бен аьлла. Шен боьрша саг, бехке боьрша саг волуш бен. «ولا تسافر المرأة إلا مع ذي محرم». Ткъа зуда новкъа ма йолийла, сафаре ма йодийла, дей-буьйсий аьлла меттиг а бу, кхин дехьа Делан Элчано аьлла, дей-буьйсий, оццул некъ бан безаш меттиг. Дей-буьйсий бохург хӀун ду тахана? 40-50 километров ю-кх иза, масалан. ТӀаккха я 80 километров ю и сафар, масалан, расстояние. Иза Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Делах тешаш йолу зуда, Делах, къематдийнах тешаш елахь, ша ара ма йолийла аьлла. Окху хьадисехьа Делан Элчано ма яла боху цуьнга ара. Ма яла, хьо йистехь боьрша саг воцчу новкъа ма яла. Иза хьарам ду, мегаш дац иза. Хьо, хӀинца ойла йой ахь, фарз Дала фарз тӀедиллина хьуна, пхиъ болу бӀогӀа, ислам динан пхиъ болу бӀогӀа хьаьж ду. Хьан хьаьж дан яха бакъо яц йистехь боьрша саг воцуш. ТӀаккха вуьшта сафаре яха илла-билла йиш яц хьан. Хьо Ӏумрат дан йоьдуш елахь, хьаьж дан йоьдуш елахь, кхечу сафаре йоьдуш елахь, илла-билла йиш яц хьан. Цундела йистехь боьрша саг воцуш новкъа бийла йиш яц шуна. Зударшка боху вай, йистехь боьрша саг воцуш, Европера цӀа воьдуш хилийла, цӀа воьдуш Европе воьдуш хилийла иза, масалан, Турци йоьдуш хилийла иза, башхалла яц, Сауди йоьдуш хилийла иза, йистехь боьрша саг воцуш, Ӏелимашна юкъахь цхьа а къовсам болуш хӀума дац шуна. Йистехь цхьа а къовсам болуш, Ӏелимашна юкъахь цхьа а къовсам болуш хӀума дац шуна, йистехь боьрша саг воцуш, кӀант хуьлийла цунна, ваша хуьлийла цунна, да хуьлийла цунна, деваша хуьлийла цунна, марда хуьлийла цунна, башхалла яц, цунна йистехь, йиша кӀант хуьлийла цунна, йистехь боьрша саг хила везаш ву цунна 15 ваьлла. Ша сафаре йоьдуш елахь зуда юй. Илла-билла цунна ваха саг вацахь, я, масалан, цунна йисте гӀотта боьрша саг вацахь, тӀаккха уже тешаме нахаца яха йиш ю цунна. فقال رجل، فقال: يا رسول الله، إن امرأتي خرجت حاجة. Ткъа цу юкъе цхьа саг хьалагӀаьттина, элира боху: «Я РасулаллахӀ». ХӀинца цо и аьлла ма аьллехь, хьовсалаш. Сахьабаш Ӏамал муха еш хилла хьовсалаш. Делан Элчано аьлла, ара ма яла зуда хьан йистехь махьрам воцуш аьлла. Ткъа цу юкъе цхьа саг хьалагӀотто: «Я РасулаллахӀ, шен зуда хьаж дан ара ма яьлла», аьлла. Хьаж дан яха ма яьлла, «وإني اكتتبت في غزوة», со гӀазоте дӀа ма вазвелла аьлла. Ойла елаш. Яра гӀазоте дӀавазвелла, важа хьаж дан яха ара яьлла. ТӀаккха, فقال: انطلق فحج مع امرأتك, элира боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Вале, хьайн гӀазот Ӏадда а дити, хьайн зудчуьнца хьаж дан гӀо, элира боху цо. Яра Бухари, Муслима барт хилла хьадис ду. ТӀаккха кхузахь хьакхеташ дерг хӀун ду, гӀазотта, масалан, фарз Ӏайн хилча, цунна цига вахий вари аьтту хир бацара, хӀунда аьлча фарз Ӏайн хилча массо а аравала везаш хуьлу. ТӀаккха яра фарз Ӏайн ца хилар билгало ю, и фарз кифаят хилча, шен лаамехь ву иза, ваха а ца ваха а цу гӀазоте, масалан. А кхузахь хьаьжжа, масалан, фарз ду, цуьнан зудчунна тӀехь фарз ду, ткъа цуьнца ваха а окхунна тӀехь ваджиб ду, масалан. И яра йистехь воцуш важа яха йиш йолуш а яц. ХӀунда аьлча Дала «لمن استطاع إليه سبيلا» ма аьлли, аьтту берг хьаж дан дезаш ву аьлла. Ӏелимаш наха хӀун аьлла, аьтту уггар хьалха даьхни ду, цул тӀаьхьа могушалла ю, цул тӀаьхьа кхерамазалла ю, цул тӀаьхьа йисте вала саг ву зударшна, масалан. Йистехь саг воцуша, и цунна некъ аьтту хилла бац бах Ӏелимаш наха. Цундела цунна хьаж тӀехь дац, цунна йисте ваккха боьрша саг цунна хиллалц. Иштта хьал ду зудчунна хьаж дар, ткъа зуда йистехь боьрша саг воцуш араялар. Цу хьокъехь деана гидар. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Ибн Ӏаббасигара дийцина цхьа хьадис ду тӀехьара, окху дакъан чохь: «سمع رجل يقول: لبيك عن شبرمة», элира боху. Делан Элчан, Ӏалайхиссалату, цхьаболча Делан Элчан хилла боху, цхьаболча Ибн Ӏаббасина, Ӏелимаш наха толош дерг иза Ибн Ӏаббасина хеза хилла боху иза. ТӀаккха цунна цхьа саг хезира боху, «لبيك عن شبرمة» олуш. «لبيك, я АллахӀ, со хьан веана Шубруматан тӀера», аьлла. Шубрумат боху, цунна да хиллачух тера ву-кх, да хиллехь, цунна ваша хиллехь. Шубруматан тӀера со хьан веана хьуна, элира боху. ТӀаккха «قال: من شبرمة», Шубрума мила ву аьлла хеттира боху цуьнга. ТӀаккха цо элира боху, шен ваша ву, я шен гергара саг ву, элира боху. «قال: حججت عن نفسك», аьлла, ткъа хьайна тӀера хьаж диний аьлла хеттира боху цуьнга. «قال: لا, ца дина ша», элира боху. «قال: حج عن نفسك ثم حج عن شبرمة». Цкъа хьайна тӀера хьаж тӀера даккха, цул тӀаьхьа Шубруматан тӀера хьаж тӀера доккхур ду ахь, элира боху Ибн Ӏаббаса цуьнга. Абу Давуда, Ибн Маджас далийна хьадис ду яра, имам Ахьмада, Ибн Ӏаббасигара сецна ду аьлла имам Ахьмада. Иштта хьал ду. ТӀаккха кхузахь вайна билгал долуш дерг хӀун ду, окху хьадис чохь вайна билгал долуш дерг хӀун ду? Кхечунна тӀера хьаж дан мегаш хилар ду. Ткъа хьаьж дечу хенахь лаббайк олучу хенахь, хӀинца вай хьаьж дӀадоьркучу хенахь лаббайк олу-кх вай, лаббайк Аллахумма хьаджан, лаббайк Аллахумма Ӏумратан аьлла, масалан, хьаьж дӀадоьрку-кх вай Мединате дӀакхочучу хенахь, Мединатера ара волучу хенахь, я Джидде дӀакхочучу хенахь, масалан. То есть микъатан тӀе ма кхаьччахь. ТӀаккха кхузахь и хьо кхечунна тӀера хьаьж дан воьдуш хилча, цунна цӀе йоккху-кх ахь. Масала, лаббайк Аллахумма хьаджан олу ахь, а кхечунна тӀера вогӀуш хилча, лаббайк Аллахумма хьаджатан Ӏан, масалан, Ӏумар, Ӏан Ихсан, Ӏан Аби, башхалла яц, и хьайн цӀе йоккху-кх ахь, хьо хьаьж деш волуш волу саган цӀе йоккху-кх ахь цигахь. ТӀаккха эцу меттехь вайн хӀун ду вайн билгал долуш дерг? Кхечунна тӀера хьаьж, Ӏумрата дан мегаш ца хилар хьайна тӀера даккхалц. Хьайна тӀера а деккхина цкъа, цхьа узда а дина, хьаьж, масала, хьайн фарз хьаьж тӀера а деккхина, цул тӀаьхьа бен кхечунна тӀера хьаьж дан йиш яц хьан, кху хьадисо билгалдеш долу хӀуманца. والله تعالى أعلم. وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين. Тахана кху тӀехь тоам бийр бу вай, цул тӀаьхьа вай микъат хьахор ю, микъат хьахинчул тӀаьхьа хьаьж доцца микъат хьахина, цул тӀаьхьа вай уже ихьрам дуьйцур ду вай. Ихьрам, хӀун дан мега, хӀун дан ца мега ихьрам чохь. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد والحمد لله رب العالمين.